Chyeju wunli hte hpring tsup ai manam jahpawt rai nga u ga, Karai Kasang a mungga hte bai matut na asak hkrung lam hpe gawgap sa wa lu u ga, mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na re. Malahki daw kaba 1 kaji 2, ngai nanhte hpe tsawra ni ai, nga nna Yehowa tsun ai. Nanhte mahtang, nang anhte hpe kaning rai tsawra n ta, nga nna san myit dai. Ataw, Esau gaw Yaku a kahpu n rai ni? Rai timung, ngai Yaku hpe tsawra nngai. Mungga ga baw hpe, nang hpe Karai Kasang tsawra ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Dai ni anhte a mungdan kaw byin nga ai mabyin ni hpe yu nna, kalang lang gaw myit yu ai. Karai Kasang gaw ndai zawn n hkru n kaja ai lam dihkra byin taw nga ai hpe hpa majaw n jeyang a ta? Ndai shinggyim masha ni ndai zawn n hkru n kaja ai galaw nga ai hpe mu nga ninglen, hpa majaw ahkang jaw da a ta? N hkru n kaja dik ai ni gaw asak galu nga ma hka ngu nna myit na zawn nga ai re. Rai timung, Chyum laika hpe bai hti yu yang, Roma laika daw kaba 9, daw kaji 15 hte 18 ni hta, kaning rai nme law, ngai chyeju galaw mayu ai wa hpe chyeju galaw na we ai, ngai matsan dum mayu ai wa hpe matsan dum na we ai, kadai hpe mung myit shaja mayu yang, shaja ya nga ai, nga nna Karai Kasang gaw tsun nga ai re. Tsun mayu ai gaw, Hparao hkawhkam a myit masin hpe shaja na matu, Karai Kasang gaw ahkang jaw da ai re. Hparao hkawhkam hku nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng na matu, Karai Kasang a amying ningsang mungkan ting dan hkung na matu, Karai Kasang shi hpe shagrau da ai re. Dai majaw, nkau mi n hkru dik ai ni hpe, Karai Kasang gaw shi a myit ra ai lam hpring tup wa na matu, shanhte a myit masin hpe shaja ya ai lam mung rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, ndai zawn e n hkru n kaja ni hpe da sang tawn da gaw, Karai Kasang shi galaw mayu ai lam, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng mayu ai majaw mung rai nga ai re. Dai majaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 7 kaji 3 hta, ngai mung Hparao a masin shaja ya nna, Egutu mung e nye a lamik kumla hte mauhpa ningsam shalaw na we ai, nga nna ka da ai hpe mu mahta lu ai. Dai hte maren, Esau hte Yaku marun kahpu kanau yan a ntsa tawn da ai Karai Kasang a yaw shada ai lam mung n bung nga ai. Shan lahkawng hpe grai n shangai shi ai aten kaw na pyi, kanu Rebekah hpe tsun da ngut chyalu re. Dai gaw, kahpu ba gaw kanau kaw mayam tai na lam, Yaku hpe ngai tsawra na, Esau hpe ngai n dawng n yawt ai lam, Roma 9 kaji 11 hte 13 lapran hta anhte mu mahta lu ai. Kanu langai sha kaw na shangai wa ai yan rai timung, Karai Kasang a tsawra ai wa, Karai Kasang shaman chyeju jaw ai wa n bung nga ai. Anhte shinggyim masha ni hpe mung, kanu a hkritung kata kaw grai n shachyaw shi ai aten kaw na lata la ai Karai Kasang, anhte hpe mying hte hkrak chye ai Karai Kasang re. Karai Kasang gaw an nau ni hpe tsawra nna chyeju jaw nga ai Karai Kasang mung rai nga ai hpe dum ga. Dai majaw, anhte a hpyen ni gara hku wa mi galaw nga mu ga. Aten grai n du shi ai majaw, anhte awng padang lam hpe n mu mada lu shi ai she re. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai makam hpe gaw matut na anhte kamhpa manoi nga na gaw ahkyak dik re. Hpyen ni gara hku wa mi shakut timung, jahtum e gaw Karai Kasang a myit ra ai lam she grin nga na re, ngu ai lam hpe Malaki laika daw kaba 1 kaji 3 kaw na 5 lapran e anhte asan sha mu mada lu ai. Shinggyim masha nkau mi hpe gaw Karai Kasang a myit ra ai lam ni dik tup wa na matu, n hkru n kaja dik ai wa hku nna shatai da ra ai hku rai nga ai. Shanhte hpe Karai Kasang ahkaw ahkang jaw da ai mung, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng wa na matu a lam re hpe lahta de mung tsun lai wa sai re. Dai hpe anhte atsawm sha chye na da jang, byin taw nga ai lam ni hpe yu na, anhte a myit masin hpe shakawp la lu na re. Langai mi nga ai gaw, Karai Kasang a aten hpe myit galu kaba hte ala chye na gaw ahkyak dik re. Karai Kasang gaw shi tsun da jang tsun da ai hte maren, tup hkrak galaw na re majaw, an nau ni a akyu a matu galaw nga ai re ngu hpe yin la hkap la let, akyu hpyi na ala nga ga, hpa majaw nga yang, dai gaw teng teng du na ra ai lam, Habaku daw kaba 2 kaji 3 hta dan dan leng leng matsun da nga ai re. Karai Kasang gaw Esaw hpe n dawng n yawt ai majaw, shi galaw ai lam mahkra hpe jahten sharun kau ai rai timung, shi tsawra ai Yaku hpe gaw chyeju jaw ai Karai re. Yaku a hpyen ni hpe jahten sharun kau ai zawn, anhte a hpyen ni hpe mung aten du jang, jasan kau ya na re ngu hpe anhte kamsham nga ga. Chyum daw langai hpe hti na hpungdim na, Esaia laika daw kaba 41 kaji 10 kaw na 13 re, hkum hkrit e ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang e ngai na a Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai, kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai, yu u, nang hpe pawt singdawng ai ni yawng kaya kahpa hte myi man sum na mara ai, nang hpe hpyen ai ni lam n la ai htum mat na mara ai, nang hte nhtan shai ai ni nang tam timung mu na n rai, nang hpe hpyen gasat ai ni gaw lam n la ai kaman lila tai mat na mara ai, kaning rai nme law, na a Karai Kasang, ngai Yehowa gaw hkum hkrit e ngai nang hpe karum na de ai, nga nna na a hkra lata jum let tsun na nngai. Na la lu ai ni yawng a ntsa Karai Kasang kaw na grau htum ai chyeju gaw tutnawng e hpring tsup nga mu ga. Nye a myit masin, nye a kraw lawang, nye a wenyi hte Madu nang kaw sit shang wa, na a kaw n wai, na a tsawra myit, na a hkum tsup ai lam, ngai grau grau na hkam sha.